Yun guys, oh, nakita-kita na sila guys. Oh, pakapila ka kita dyan, oh. Grabe, no? Papag. Eka, Robin. Ayan, oh. Guys, oh. Sungit naman na, no? Tumatay yung balahibo, guys, oh. Tapang, oh. Pakalala kita kay Robin, oh. Robin Drake, oh. Dito. Welcome, oh. Yun, oh. Nag-welcome ka na nila, oh. Welcome daw, welcome, Robin. Oh, yan guys, oh. Yan yung isa, oh. Taray ng isa, oh. Yan, oh. Taray, oh. Taray talaga yan si Miray, oh. Oh. Yan guys, oh. Para makalala niya si Robin, oh. Yan. Huwag mag-aaway, ha. Kayo lang magkakasama dyan, ha. Ah, may baby siya, oh. Bawal ka doon, may baby yun, oh. Good boy naman yan si Robin. Halika rito. Halika dito, Robin. Ano? Oh, welcome ka, oh. Ayan ang mga bago mong pamilya, oh. May mga si Zoe, tsaka yung mga anak niya, oh. Guys, si Robin, oh. Oh, may na-welcome na siya, guys, oh. Ayan si Miray, oh. Medyo masungit yan, wag ka lalapit diyan. Grabe, oh, buntis na, oh. Inaano pa. Hoy, baba dyan. Grabe naman yan dyan, Rains. Tama na, tama na. Buntis na yan, eh. Mukbang sila, guys, oh. Good trip. Ayun na, Whiskas. Oh, may nagbigay, oh. Thank you. Robin, oh, nagbabantay ng tindahan namin, guys, oh. Si Robin ang bantay ngayon, guys, oh. Yan, oh. Huwag nyo mawayan si Robin. Friends nyo siya, ha? Oh. Robin, halika na rito, Robin. Labas na dyan, Robin. Orange. Kaibigan natin si Robin, ha? Ito, may baby pa, oh, sa loob, oh. Oh, yung isa, oh, guys, oh. Oh, baby. Robin. Look this, oh. Kita nyo naman, oh. Ayan, oh. Distansya muna kayo, distansya.